La Guardia Civil ha detenido en Llanes a dos personas acusadas de perpetrar más de una veintena de robos en el oriente asturiano. Son dos vecinos de la zona a los que la Guardia Civil pilló infraganti la madrugada del martes, cuando se disponían a cometer otro robo en una nave industrial en la localidad llanisca de Rales. Esta es una de las casas que fue asaltada en Llanes en las últimas semanas. En total, 18 robos en Llanes, 4 en Ribadesella y otro en Cabrales. Son los delitos que, de momento, se les imputan a los dos detenidos en la madrugada del martes. Un hombre y una mujer, vecinos de Llanes, de 47 y 44 años, y a los que la Guardia Civil llevaba siguiendo la pista varios días. Se les detuvo justo en el momento en el que se disponían a robar en una nave industrial. En el coche y en su casa, la Guardia Civil encontró televisores, joyas y pequeños electrodomésticos procedentes de los robos cometidos y que probablemente iban a ser vendidos en tiendas de segunda mano. De hecho, días atrás se localizó material de estos robos en varios establecimientos de segunda mano de Oviedo y Gijón. Operaban siempre de la misma manera, accedían al interior de las viviendas rompiendo los cristales de las ventanas. Los dos detenidos han pasado ya a disposición judicial. El hombre ha ingresado en la cárcel de Villabona. La mujer ha quedado en libertad con cargos.